Wel, prynawn da, a diolch yn fawr i chi gyd am ddod. I ni'n dal i aros am gwleidydd. Mae Dodd yn dod ar ei ffordd yn unig. Ond croeso mawr i chi i gyfarfod dyfodol y cyntaf o ddoi gyfarfod. Cyn mynd at destun penawmau, da i diolch yn y lle cyntaf i bawb sydd yn aelodau o dyfodol i'r iaith. Mudiad annibynnol, amhleidiol, cyfansoddiadol ydyn ni yn gweithio i hyrwyddo polisïau Cymraeg ar draws Cymru ar lefel Llywodraeth Ganol a Llywodraeth Leol. Yn gwaith ni, fwy yn y dirgel nag ambell i fudiad arall sydd yn ymwneud â'r iaith. Lobio yw'r nod gyda ni ac i ni'n cynnal trafodaethau trwy'r flwyddyn gyda gweinidogion y Llywodraeth, gyda gweision sifil a hefyd gyda gwahanol siroedd. A chithau sydd yn barod yn aelodau, diolch o galon i chi am gyfrannu at yn gwaith, heb gyfraniadau unigolion bydden ni ddim yn gallu bodoli fel mudiad. I ni'n dibynnu'n llwyr ar gyfraniadau unigolion. Os ych chi ddim eisoes yn aelod, wel, mae'n groeso i chi ymaelodi. I chi gyd wedi cael taflen, a bydd ymaelodi'n syml iawn. Dim ond i chi sganio yn y dull modern, sganio'r cod, y bar, y blwch cod fyna, a fe byddwch chi'n mynd yn syth i dudalen ymaelodi ar wefan dyfodol i'r iaith. I ni wedi bodoli ers rhyw 10-12 mlynedd erbyn hyn, a dwi'n credu bod y cyfeiriad mae'r Llywodraeth yn mynd, a chyfeiriad Comisiynydd y Gymraeg a chyrff eraill yn mynd wedi cael ei ddylanwadu dipyn gan safbwynt dyfodol i'r iaith. Dyn ni ddim yn rhoi pwyslais gymaint â hynny ar hen frwydrau oedd yn gwbl angenreidiol yn ei dydd, brwydrau dros statws ac yn y blaen, a hawliau. Yr hyn sy'n hollol sylfaenol fel i ni'n gweld yw dilyn yr hyn mae sosiaethyddion ar draws Ewrop wedi dderbyn o ran sut i warchod iaith leiafrifol. A mae rhaid rhoi pwyslais ar ddefnyddio'r iaith yn y cartre, yn y gymuned, cynyddu niferoedd a chynyddu cyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg, a hynny ar draws y sector cyhoeddus, ond hefyd mewn mannau cymunedol, y stryd fawr ac ati. A mae'r Maniffesto'r ni wedi ei lunio yn seiliedig ar yr egwyddorion hynny. I ni ddynedus iawn i cynnog, a diolch yn fawr iawn i cynnog am fod gyda ni un o arloeswyr cynllunio iaith yng Nghymru yn gynnar yn diwedd y 60au, os yn cofio'n iawn cynnog, dechrau 70au, y cyntaf yng Nghymru mewn gwirionedd i gyflwyno syniadau cynllunio iaith o ddifri. A diolch wedyn i bawb ers hynny sydd wedi dilyn y llwybr yma. Colin Williams, i chi'n gwybod mae'n siŵr i fod ddim yn dda iawn ar hyn o bryd, ond Colin Williams wedi dweud, dechrau'r ganrif yma, mae gweithio ar lefel gymunedol newid cymdeithas, dyna gamp sydd o'n blaen ni yn hytrach na gweithio ar lefelau mwy arweinebol. Ac Joshua Fishman yn ei dro wedi dweud, y cam cyntaf o bosibl fyddai ennill y brwydrau hawdd. Roedd y brwydrau ddim yn hawdd i gael sianel dyledu nag i gael arwyddion Cymraeg. Brwydrau anodd, ond oedd y buddugoliaethau yn rai amlwg. Erbyn hyn, mae'r brwydrau yn llawer mwy cymleth. I ni'n dibynnu ar bobl i weithredu ar lawr gwlad, yn gymunedol, yn y system addysg ac ati. Ac i'r cyfeiriad yna, mae'n Maniffesto'r ni'n mynd. I chi gyd wedi cael copi o drynodeb o'r Maniffesto. Os oes diddordeb gyda chi, mae yna gopi gyda ni fan hyn o'r Maniffesto llawn, a fydd o ddiddordeb gobeithio i bob un sydd yn mynd i fod yn ymgeisydd yn etholiad y Senedd nesaf Cymru yn y fydd nesaf 2023. Fi diolch yn fawr i chi ddod, i gyd am ddod, ond gael gyflwyno gyntaf Angharad, ac i ni'n ddiolchgar iawn i Angharad i ddod yma heddi ar
brysur anodd yn ddeuliol os ydych chi'n gwybod. Diolch yn fawr i ti Angharad. A diolch i Heledd Fychan am fod gyda ni. Ni'n dystwyr Jane Dodds, gobeithio dawi nawr. Hefyd gyda ni, mae un i ni methu wneud hebro fe yn dyfodol. I chi gyd yn nabod Dylan yn siŵr. Dylan Bryn Roberts yn prif weithredwr. Mae e'n hynod o ddyfal ar yn rhan yn weithio dros ben ac yn cyflawni llawer mwy na'i waith hanner amser gyda ni. Diolch yn fawr i ti, Heledd a Dylan am ddod. A bydd croeso i chi i ofyn cwestiynau, mae'n siŵr wrth i drafodaeth fynd yn ei blaen. Yn ystod y drafodaeth yn bosib a hefyd ar y diwedd. Diolch yn fawr i chi gyd am ddod. Diolch yn fawr i ti Angharad yn arbennig iawn o fod gyda ni. Diolch. Bersol, o ti'n gwybod? Sa'n ni'n mynd i wneud ar ôl? Hwna we? Oeddi, mae na ni. Oedd bod yn dechnegol beth yn un o'n gryfderau i ymlaen i ddweud. Wel, croeso cynnes i chi yma heddi, rhaid ti yw cael cydeirio'r sesiwn bwysig hon y prynhawn yma, trafod Maniffesto'r Iaith, dyfodol i'r iaith ar gyfer Senedd 2026 i 32. A fel somiol ceini nawr o Jane Dodds o'r Democratiaid Rhyddfrydol bod ma'n i falch bod Heledd Fychan o Blaid Cymru yma hefyd, a Dylan hefyd, a ateb unrhyw gwestiynau sydd gyda chi am y Maniffesto yma. A mae'n bechod mewn ffordd bod Jane Dodds ddim yma, achos o'n i yn mynd i ddechrau wrth dweud, wrth gwrs, beth sy'n hynod o ddiddorol wrth edrych mlaen at yr etholiad y flwyddyn nesaf yw gallai Heledd a Jane fod mewn cabinet yn llywodraethu, achos mae pethau mor wahanol i'r hyn maen nhw wedi bod ar unrhyw adeg arall, fi'n meddwl, yn gwleidyddol yng Nghymru. A fel mae'n digwydd, oedd na arolwg newydd wedi cael ei gyhoeddi heddi, ddim am etholiad flwyddyn nesaf, ond am sut fydde'r pobl yn pleidleisio os fyse na etholiad yn San Steffan fori nesaf, ac oedd y Democratiaid Rhyddfrydol ehangu faint o aelodau ganddyn nhw yn sylweddol mai reform sydd ar y blaen ar hyn o bryd, ac fe ofynnwyd heddi i rywun o'r Blaid Lafur a'r Cydwadwyr a reform i ddod yma, ond dyn ni ddim wedi ymateb i'r cynnig hwnnw. Nawr, wrth gwrs, fe ofynnwyd i Nigel Farage yn ddiweddar, sut oedd e'n teimlo am i gael miliwn o siaradwyr Cymraeg, yr hyn wedodd oedd bys fe yn dileu yr amcan hwnnw, ond yr rheswm am ei dileu wedodd yw bod e'n ceisio bren meddwl nad oes ffwrpas i unrhyw amcan felly. Ac mewn gwirionedd, dyna sy'n cael ei dweud fan hyn hefyd, yw bod yn nod o filiwn o siaradwyr Cymraeg cyn belled heddi ag yr oddau yn 2017, bod yn prif weinidog ni, Eluned Morgan, fe gafodd hi e-bost yn dod yn gofyn i fi fod yma heddi, ond mae wedi gweud heddi cymaint mae'r Blaid Lafur wedi sicrhau ffyniant yn yr iaith dros y 5 mlynedd yr 20 diwethaf. Dwi ddim yn siŵr os i wedi darllen y Maniffesto yma eto. Ond Dylan, o'n i'n meddwl bys ni'n dechrau pnawn yma wrth ofyn i ti grynhoi'r hyn sy'n cael ei dweud yn y Maniffesto, achos mae'n gymaint o bwyntiau pwysig yn cael ei wneud fan hyn. Diolch yn fawr, Angharad. Mae Maniffesto mewn ffordd yn datblygiad o Maniffesto ddaru ni baratoi ar gyfer yr etholiad blaenorol. A mae cynnog a heini ydi penseiri y ddogfen yna. Camau carlam i gynnal ac i gynyddu'r Gymraeg. Mae beth sydd ganddo ni yn y Maniffesto yn ymtydd ni yn gynhwysfawr. Mae o'n cyffwrdd â bob agwedd ar fywyd, bod o yn gynyddu niferoedd, cynyddu defnydd o'r iaith. Mae hefyd yn targedu sector allweddol sef addysg, gweithleoedd dwyieithog, a mae yna bathl gref dros gyfhau hynny. Hefyd fel un o Benllyn ac o ardal Gymreig o hyd, mae Simon Brooks a Comisiwn Cymunedau Cymraeg wedi wneud yn allweddol, dwi'n meddwl. Mae hi'n unfed awr ar 10, mae o'n cliché, dwi'n gwybod, ond mae'n sefyllfa embydus mewn cymunedau naturiol Gymraeg. A dwi'n teimlo nad ydy Blaid Lafur ddim yn ymwybodol ac yn bach pwysigrwydd hynny.
gyda'r fath oedi maen nhw'n neud, ond ella yna gyfle i drafod hynny'n hysach mewn ffordd. Ond da ni'n teimlo bod o'n Maniffesto'r Gymraeg, a da ni wedi rannu hefo pob un o'r pleidiau fydd yn sefyll yn yr etholiad blwyddyn nesaf, a da ni'n awyddus iawn i gael eu hymateb nhw i'r Maniffesto'r Iaith yna, ond hefyd i gael clywed be di ymwneud blaenoriaeth ni tu nhw fel pedair plaid. A fel ydych chi'n dweud, nath yr age dim yn gadw mewn targedau ag ati, wel, dydwch wrthyn ni be ydych chi yn gadw nhw, a nid be ydych chi ddim felly, ond mae hwnna'n dyfodau arall o pan. Yndi, yn bendant, ydy wi. Heledd, o'n i'n meddwl falle bys ni dechrau gyda'r hyn sydd wedi cael ei sgwennu fan hyn am addysg, achos mae'n cwmpasu gymaint o bethau. Hynny yw, mae angen digonedd o ysgolion Cymraeg, mwyn bod y disgyblion ni'n gallu cael addysg Gymraeg, ond hefyd mae eisiau sicrhau wedyn bod ni'n cadw myfyrwyr yng Nghymru, 40% y myfyrwyr yn astudio tu fas i Gymru, ac wrth gwrs yn cael yr un arian a bysyn nhw'n cael os bysyn nhw'n aros yng Nghymru, ond hefe, hynny yw o ran y grant i fyw arno fe. Wedyn mae 70% o fyfyrwyr Academi Seren, maen nhw yn gadael Cymru hefyd, nhw yw ei hufen ein pobl ifanc ni, ac mae'n wastod beryg wedyn bod nhw ddim yn dod nôl i Gymru. Ac wrth gwrs mae eisiau mwy o addysg trochi i Gymraeg, i blant hefyd yn yr ysgolion cynradd, ac mae yna brinder athrawon hefyd. Felly mae addysg yn cwmpasu cymaint o'r hyn sydd ei angen ar gyfer dyfodol yr iaith yn diwedd. Ydy, yn sicr. Gai dechrau drwy dweud diolch mor iawn am y gwahoddiad. Dwi'n meddwl oedd Kevin Campbell a fi'n awyddus i wneud hwn, felly diolch Kevin, ond llefarydd Tai Cymru, Kevin, felly dwi'n siŵr ni wedi hwyro i os dwi ddim yn deud y pethau iawn o ran dyfais polisi di. Gai hefyd diolch i dyfodol yr iaith am yr holl waith pwysig ydych chi yn ei wneud. Mae paratoi Maniffesto fel hyn yn bwysig, fel bod ni'n cael trafodaeth ymhell cyn yr etholiad, a bod ni'n sicrhau bod pwy bynnag sy'n arwain Llywodraeth nesaf yn deall yr heriau mae'r Gymraeg yn ei wynebu, a hefyd yn cydnabod pa mor bell gyda ni o'r targed o filiwn o siaradwyr Cymraeg. Mae'n ofid mawr i ni. Un o'r pethau dyn ni'n glywed yn aml iawn yn y Senedd rwan, a mewn un ffordd mae'n beth da iawn i glywed bod y Gymraeg yn perthyn i bawb, ond oes na fynediad gan bawb i'r Gymraeg ar y funud? Nag oes. Oes na hawl gan bawb i ddefnyddio'r Gymraeg fel maen nhw isio? Nag oes. A dwi'n credu bod ni'n gweld y blaid lafur, fel dyn ni wedi gweld fel Uned Morgan, yn llongyfarch ei hunan ar bethau, ond mae yna risg o leisu dwylo a ddim sylweddoli difrifoldeb yr heriau dyn ni'n ei wynebu, a dwi'n meddwl bod addysg yn un o'r pethau gyfan gwbl allweddol hynny. Un o'r pethau dwi wrth fy modd wneud fel aelod o'r Senedd ydy mynd mewn i ysgolion a siarad gyda pobl ifanc. Ac yn yn ysgolion cyfrwng Saesneg ni, mae yna bobl ifanc sy'n flin ar y funud. Yn flin bod nhw wedi bod drwy system addysg sy'n bodoli o dan Senedd Cymru. Dyn ni wedi cael Senedd yma ers cyn i nhw gael ei geni, a maen nhw'n teimlo bod nhw ddim wedi cael yr iaith o fewn y system addysg hwnnw, ac yn sylweddoli yn un ar 15 oed faint o golled ydy hynny. A dwi'n meddwl bod rhaid i ni gwestiynu sut dyn ni wedi cyrraedd sefyllfa o'r fath, a bod ni heb weld y cynnydd y dyle fod yn y cyfnod hwnnw. Felly, o ran rhai o'r pethau sydd yn Maniffesto'r dyfodol i'r iaith, dwi'n gwybod bod Kevin Campbell a fi'n wedi cael trafodaethau ganddo chi'n barod, ac yn sicr efo cynllun seren ag ati, bod ni'n annog pobl i fynd allan o Gymru. Mae llwyddiant yn ôl y cynllun seren ydy gadael Cymru, mynd i brifysgol yn Lloegr. Wel, mae hynny'n rhywbeth mae'n rhaid i newid. Mae'r ystod o gyrsiau sydd i angen ddim yn cyd-fynd efo'r sgiliau sydd i angen. Mae yna gymaint o swyddi does yng Nghymru, lle mae'r Gymraeg yn hanfodol, lle mae cael gweithlu addysg yr enghraifft, mae yna swyddi yna i'n pobl ifanc ni mewn cymunedau Cymraeg a cymunedau ledled Cymru. Pam nad ydyn ni yn annog i'n pobl ifanc dysteirio ni i fod yn mynd am y swyddi hynny a gwybod y gallen nhw byw unrhyw le yng Nghymru ac yn y cymunedau yma. Felly'n sicr mae yna waith mawr i wneud o ran hynny. Yn amlwg un o'r pethau sydd wedi bod drwy'r Senedd hon, a Kevin Campbell wedi gweithio'n agos iawn efo Llywodraeth Cymru o ran y bil a Gymraeg ag addysg. Dyn ni wedi bod yn hollol glir, dio ddim yn mynd o'r bell ar hyn oedd yn eisio,
Mi nathon ni wthio Llywodraeth Lafur gymaint oedden ni'n gallu, ond mae yna waith mawr i wneud efo hwnnw, a mae'r targedau o ran y gweithlu yn rhywbeth oedd Kevin a fi'n cwthio efo'r Blaid Lafur yn efo'r pwyllwr craffu, ond yn sicr mae'n mynd i'r afel efo'r heriau o ran gweithlu. Mae'r ffaith bod yna leihad yn y nifer sy'n astudio lefel A yn y Gymraeg, bod yna rhai ysgolion ddim yn cynnig lefel A ail iaith y Gymraeg hyd yn oed rwan. Dwi'n gwybod am un ysgol yn Rhanbarth lle oedd yna 12 o bobl ifanc isio wneud lefel A yn y Gymraeg, a doedden nhw ddim yn ei gynnig o. Felly, dyn nhw'n gweld y ffeiledau yna ar y funud, a dwi'n meddwl un o'r pethau dyn ni wir eisiau gweld, a dyna pam dyn ni'n croesawu yr ymwnewiadau yn Maniffesto'r Dyfodol i'r Iaith, bod hyn nid yn unig yn cael ei gefnadod, ond bod ni'n sicrhau bod ni'n cynyddu'r gweithlu. Dim jyst sôn am y Gymraeg, a sôn am bwysigrwydd addysg Gymraeg, ond yn cymryd camau. Un o'r pethau mawr, a dwi'n gwybod Elin, da ni wedi gweithio'n agos iawn fel lot o bethau fel hag, ydy trafnidiaeth i ysgolion, a mae yna newidiadau sy'n mynd i olygu bod yna bobl ifanc yn y Rhanbarth yn Rhondda Cynon Taf yn mynd i fod i dadael addysg Gymraeg dros yr wythnosau nesaf yna, oherwydd bod polisi trafnidiaeth y sir wedi newid. Felly mae rhaid ni edrych yn holistig ar hyn hefyd, a sicrhau bod polisïau Llywodraeth ddim yn gweithio'n erbyn y Gymraeg fel mae ar y funud. Ond os bysau Plaid Cymru yn llywodraethu o flwyddyn nesaf ymlaen, ble bysau chi'n dechrau gyda'r gwaith o ran y byd addysg? Kevin? Os gen ni microffon i ti, mae croeso i ti ateb y gwestiwn. Amser i da, dwi'n newydd orffen poc rôl, felly dwi'n rhyd i siarad. Tyfu addysg Gymraeg yw'r blaenoriaeth. Ar hyn o bryd, y targed yw 40% o'r blant mewn addysg Gymraeg erbyn 2050. Mi fydden ni'n cynyddu hynny i 50% o leia yn y tymor cyntaf y Llywodraeth. A wedyn, yn nod fydde 10% o gynnydd o degawd. Felly erbyn 2100, mi fydde 100% o bobl Cymru yn cael addysg trwy gyfrwng Gymraeg. Dyna beth yw'r nod, ond mae angen recriwtio athrawon, wrth gwrs, i sicrhau bod hynny'n digwydd. Dylan, ti eisiau mateb yr hyn ti'n glywed? Wel, yn amlwg mi fysa ni yn croesawu y pwyslais a buddsoddiad a sicrhau hynny, achos y reality ydi mae targed o miliwn o siaradwyr Gymraeg erbyn 2050, fwy neu lai yn gwbl ddibynnol ar ei gyfundrefn addysg. Dyna i ni'n bersonol yn ei ddiffyg o, bod nhw'n rhaid yn wyau i gyd yn yr un basgiad yna. A beth da ni weld bellach, wrth gwrs, ydi safbwynt y Llywodraeth, sef da ni yn methu recriwtio athrawon, mae athrawon yn gadael sector, mae moral yn isel ac yn y blaen, ac felly mae twf addysg Gymraeg yn cael ei sadio gan hynny mewn gwirionedd, yn hytrach na bod yna fuddsoddiad gwirioneddol mewn darparu pobl ifanc sydd o athrawon cymwys. Mae Werddon sydd drws nesaf, mae fuddsoddiad nhw yn y sector addysg yn golygu bod nhw gyda y gorau yn y byd o ran targedau PISA er enghraifft. Ond yng Nghymru, beth da ni wedi weld ydy wrth gwrs mae fy dysgu wedi dirwyn i ben yn Aberystwyth, a mae hwnna'n ergyd fawr, ond i ni, un o'r ymgyrchoedd mawr diweddar ni ydy y safbwynt yma o polisi cefnogaeth ariannol i fyfyrwyr, sydd ei gyfartal i adael Cymru gyda i aros, pa wlad waraidd arall mewn difri calon fyddai'n gwneud yn beth, ac i goroni'r cwbl, mae gennych chi Academi Seren, lle mae 520 o prifysgolion yn rhan o'r ysgol grŵp, dim ond Prifysgol Caerdydd sy'n yr rhan o hwnna yng Nghymru. Ac felly, da ni yn Ngogledd Cymru wan. A dros 6 sir y Gogledd, mae 65% dwy dreian o bobl ifanc sy'n gwblhau lefel A yn mynd i gael eu haddysg uwch yn Lloegr. Mae'n sefyllfa argyfyngus oherwydd graddfa y broblem. Gynnyn mae'r egwyddor o fynd i ble bynnag yn gwbl ddilys. Mae yna rhai cyrsia sydd ddim ar gael yng Nghymru, sydd ond ar gael tu hwnt. Ond pan mae o'n digwydd i'r graddfa mae o'n digwydd, a'r gwariant cyhoeddus, mae'r gwariant dros 500 biliwn o bunna, a mae wedi cynyddu 60% mewn 5 mlynedd.
Pa wlad waraidd yn yr unfed ganrif ar 20 ella fydda yn allfoddio yn haseda i'r graddfa da ni'n gwneud, ac eto i gyd yn gweld argyfwng yn y sector addysg yma, gofal, meddygon, deintyddion yng nghefn gwlad, ac asi mae o tu hwnt i amgyffredinol fi'n gwrdd. O ran y sefydliaeth ac o ran pwyllgorau'r Senedd ac ati, faint o waith sy'n cael ei wneud yn edrych ar wledydd eraill? Ag sy'n sôn fyddai'n Iwerddon, wrth gwrs, ni'n ymwybodol iawn hefyd bod ystadegau yn yr Alban o ran faint o fyfyrwyr sy'n adael i fynd i Loegr, ystudio'n gwbl wahanol. Achos, wrth gwrs, mae pobl ifanc yn gyfartalach wrth aros yn yr Alban, ond dyn nhw ac wedyn i gobeithio bod nhw'n aros yn priodi gyfrant, gwaith ac yn y blaen yn tyfa. Faint o waith sy'n cael ei wneud ar sut mae gwledydd eraill yn llwyddo lle mae Cymru methu? Mae yna beth gwaith, ond yr un peth ydy yn ei weld ydy o ran y craffu ar y Gymraeg. Mae yna peth sy'n cael ei wneud yn y pwyllgor diwylliant ar Gymraeg a chwaraeon a materion rhyngwladol a peth drwy'r pwyllgor plant a phobl ifanc. Ond dwi'n meddwl dyn ni wedi gweld anghysondeb o ran lle mae'r Gymraeg o fewn portfolios gweinidogol, hyd yn oed o fewn tymor y Senedd yma, mae wedi symud o weinidog i weinidog. A wedyn mae'n anodd iawn wedyn cael y ddeialog yna a'r craffu a'r ddealltwriaeth o ran cydweithio'n rhyngwladol hefyd. Mae'n rhywbeth dyn ni wedi bod yn pwysau llywodraeth fod yn gwneud lot mwy yno fo, ond o ran cymryd tystiolaeth, pan dyn ni wedi bod yn craffu, dyn ni wedi bod yn cymryd tystiolaeth rhyngwladol. Dwi ddim yn credu bod Llywodraeth Cymru wneud digon o hynny. Mae yna yn amlwg cytundeb rhwng Llywodraeth Cymru ac Iwerddon. Mae Iwerddon efo diddordeb dysgu ganddo ni o'r pethau dyn ni'n ei wneud. Felly'r hyn dyn ni'n glywed yn aml yn rhyngwladol ydy pobl yn rhoi tystiolaeth yn ni yn deud gymaint ar y blaen y gad ydyn ni, sydd yn dda i glywed efo rhai pethau, yn atgoffa ni o rhai o'r cryfderau sydd wedi bod a'r newidiadau sydd wedi bod dros y degawdau diwetha yma, ond dyna lle dwi'n mynd nôl efo bod bosib lleisi dwylo, bod pobl yn dechrau mynd yn gyffyrddus gan dweud, wel mae ganddo ni hyn yma yng Nghymru, heb ddeall beth yw'r reality ar y lawr gwlad, a'r ffaith bod ni dal i amddifadu gormod o lawer o blant a pobl ifanc, rhag yr hawl sylfaenol hwnnw, a hawl ydy'r Gymraeg. Dyn ni dal i glywed Llywodraeth Cymru yn sôn am ddewis, a dwi'n meddwl tan dyn ni newid y narratif bod y Gymraeg yn hawl, dwi ddim yn gweld sut mae hynny'n mynd i newid. Os yna unrhyw un gwestiwn ynglyn â unrhyw beth sydd wedi cael ei sôn fan hyn nawr am y byd addysg? Helo, mam dwi'n gweithio i TC Cymru a mae gweithleoedd dwyieithog cynhwysol yn hynod o bwysig. I ni'n lansio siapter y Gymraeg yn y gwaith fori, a felly byddwn ni'n edrych lan i wahodd pawb sydd yma i'r lansiad pwysig hwnnw. Ond y cwestiwn sydd gen i, mae gen i ferch 10 sy'n mynd i ysgol Glantaf yng Nghaerdydd. Ac bod rhywbi yn merchu dod o gartref Cymraeg wrth gwrs, iaith gyntaf, y cwestiwn yw tu allan i'r dosbarth ar yr iard, mae'r athrawon yn caniatáu i bawb i siarad Saesneg. Pam mae hyn yn digwydd, a beth gellid wneud i wirdroi shwt mae pobl ifanc yn ymgymryd a dealltwriaeth o bwysigrwydd yr iaith o safbwynt i gyrfa, a manteision dwyieithrwydd yw swyddi nhw yn y dyfodol. So felly, shwt gall y cwricwlwm hefyd ystyried hyn yn fwy cynhwysol a gwirdroi meddylfryd plant o fewn agenda Cymru a'r byd, a hefyd bod yna fwy o siwardio ar yr iard fel bod hyn ddim yn digwydd, oherwydd nid iaith y dosbarth yw'r Gymraeg, ond iaith fewn. Felly, siwr gallwn ni gydweithio i newid hyn yw'r cwestiwn. Os allai ddefnyddio cwestiwn chi i symud ymlaen at bwnc arall, falle i wneud i bobl ifanc sylweddoli bod yna bwysigrwydd economaidd i'r iaith, yn tyfe. Achos yn y Maniffesto yma, chi hefyd yn sôn am yr anghenion i sicrhau bod na lefydd lle mae gwaith, maen nhw'n weithle Cymraeg,
am mwy o statws a rôl yn cael ei roi hefyd yn amlwg i'r Gymraeg mewn llefydd gwaith. Falle bys y pobl ifanc yn gweld wedyn bod na bwysigrwydd tu hwnt i'r stafell osa. Ia, bendant. Dwi'n meddwl, mewn cyn oes, mi o'n i'n gweithio i Bwrdd yr Iaith Gymraeg, a mi oedden ni'n delio efo cynlluniau iaith statudol. Oedd yn rhoi cyfrifoldeba statudol ar gyrff cyhoeddus i sicrhau fod gynnon nhw weithlu dwyieithog, cyfesur i be oedd yr angen ac ati. Ond y gwir plaen amdani, a dyma un o'r fethiannau mwyaf os ni'n dadla cyfnod ar yn y Bwrdd Iaith, ydy na lwyddo ni i sicrhau bod hynny'n cael ei wireddu i'r gradda y dylai fo fod wedi. Felly, os gymeron ni'r 22 o dirgol lleol fel un con fesur, yng Ngwynedd, wrth gwrs, mae Gwynedd ers y 70au wedi mabwysiadu polisi o weinyddiaeth mewnol yn Gymraeg. Felly mae o gwmpas 90-96% o holl weithlu Gwynedd yn siarad y Gymraeg. Wel, drychwch chi ar Ynys Môn, yr ail ardal Gymreicia yng Nghymru bellach, does dim polisi mewnol, felly. Yn Sir Gaerfyrddin wedyn, yn cyngor Gaerfyrddin, gweitha'n rechion ers degawda, dwi'n dyfod gael y trafodaethau o swyddog iaith ar y pryd, yn ceisio eu hanod nhw. O hynny, dysgu ti allan i ffiner fel, mater i'r cyrff unigol oedd hynny. Ond oedden ni'n ceisio hynny fedrwn ni gael Gaerfyrddin i wneud a Ceredigion. O lewch chi wedyn yr enghraifft i Gaerdydd. Mae Caerdydd wedi elwa yn fawr iawn o Gymru Cymraeg, o weddill Cymru yn symud yno i fyw. Nifer wedyn yn aros ac yn ofgartrefi, yn cael plant ac ati yna. Ond dwi'n meddwl, os o drychwch chi ar demographics gweithlu cyngor Caerdydd, Prifysgol Caerdydd a sefydliadau addysg uwch i gyd, tydi'r twf yna mewn siaradwyr Cymraeg ddim wedi adlewyrchu yn y gweithlu nag mewn twf yn y gwasanaethau o chwaith. Y broblem dwi'n meddwl ydy nifer o ffactorau, ond mae pobl o hyd yn gweld cyfnogi swydd yn Gymraeg hanfodol neu yn ddymunol, neu term alte, term Ewropeaidd o gosod lefela i iaith, i swydd. Maen nhw'n gweld o fel efallai bod yn groes i holiau cyfartal, cyfle cyfartal, ac felly yn camu nôl y fatholo. A dwi'n cofio ar un adeg pan o'n i yn y bwrdd, mi oedd Ceredigion yn hysbysebu pob swydd yn Gymraeg dymunol, ond mi fedrwch chi diweddu yn peidio cyflogi dim un siarad y Gymraeg. Felly mae'n bwysig yn meddwl bod y cyrff cyhoeddus yma yn gofod ateb yn gyhoeddus ynglŷn â o pam nad ydych chi ddim yn darparu gweithlu dwyieithog mewn gwasanaethau mor allweddol fel gofal cymdeithasol, iechyd, cartrefi henoed ac yn y blaen. Mae nifer o gwasanaethau yma wedi i preifateiddio ac tu hwnt i'r reala y defnydd 2011. Ond y bendant i mi, mae gennym ni sefyllfa hollol chwythu, da ni'n allfudo mwy a mwy o bobl ifanc, a wedyn mi ydyn ni yn rhoi arian briwsio mewn cymhariaeth i'r tolau Cymraeg, a mae un polis yn gwrthweithio llall, a wedyn ar ben hynny, tydi'r Llywodraeth ddim yn gwybod faint o myfyrwyr ni sy'n gadael Cymru sydd yn dychwelu, sydd yn rhyfeddol i mi, ond hefyd mi ydyn ni, mae'r Llywodraeth yn rhoi grantiau i bobl o Loegr i ddod yn feddygon i gael gwlad Cymru am 2-3 blynedd, yn hytrach na bod ni yn canolbwyntio a buddsoddi yn pobl ifanc ni i ddatblygu gweithlu yng Nghymru, ac hefyd, wrth gwrs, ar adeg mor anodd bod ni yn cefnogi yn prifysgolion felly. Achos y gwir amdani ydi, os ydy'r arian yna sydd yn mynd efo myfyriwr i Loegr neu Alba neu ble bynnag, teg at gosta byw mae o'n mynd, ond yna ni'n ymgyrchol, mae hwnna'n cefnogi y sefydliad ei hun. Ac felly, eto fi'n gofyn y cwestiwn, pa wlad wared oedd yn gwneud o'r fath beth, ac am ddifadu i sefydliadau genedlaethol, ac mewn gwirionedd yn cefnogi sefydliadau wlad busnesau yna. A mae'n ambell gynllun sydd yn gwneud gwaith da fel Arfon, yr enghraifft, ar hyd yw siroedd Gwynedd, Môn, Ceredigion, Caerfyrddin, yn tyfe, os angen mwy o waith fel yma'n cael ei wneud. Dwi'n credu yn sicr mae dyfodol Arfor yn ansicr, a dwi'n meddwl mae'r ffaith na canran bach iawn o gyllid oedd yn mynd mewn i Arfor, byddwn ni'n hoffi gweld buddsoddi llawer fwy sylweddol o ran
hynny yn sicr cynghorau sydd wedi bod yn hwn wedi gweld y byd. Ond dwi'n meddwl beth ni'n wastad yn gweld i tan wario o ran y Gymraeg, bod o'n ganran bach, a bod yna gymaint o gynlluniau eraill gan Llywodraeth, lle di'r Gymraeg ddim yn cael yr ystyriaeth, enghraifft efo prentisiaethau er enghraifft. Mae'n ganran mor fach o ran prentisiaethau yn y Gymraeg. Dwi'n meddwl bod rhaid i ni, da ni'n gweld y diffyg sgiliau mewn gymaint o bethau o'r gweithlu ag ati. Os nad, da ni'n cynyddu'r cyfleoedd yna yn ymambryderus dros sen. Dwi'n meddwl o ran y cwestiwn, dwi'n meddwl mae yna un peth o ran y byd economaidd yn sicr, ond dwi eisiau gweld ysgolion yn ysgogi plant bod y Gymraeg yn hwyl, bod o'n rhywbeth maen nhw isio i siarad, nid bod nhw'n teimlo bod rhaid nhw neu gan nhw ffrau ag ati, herwydd dwi'n meddwl mae hynna'n gallu bod yn neweidiol dros ben. Ond dwi'n meddwl un o'r pethau fydden ni eisiau gweld efo rhaglen hyfforddi athrawon ydy be mae'n ei olygu o ran hyrwyddo'r Gymraeg a dysgu'r Gymraeg. A dyna lle yn yr Maniffesto'r ma'n sôn yn ein pwysigrwydd dysgu am hanes Cymru ag ati, creu'r balchder yna yn eich cenedl a pam bod y Gymraeg yn rhywbeth i'w drysori. Oherwydd dwi'n meddwl un o'r pethau dyn ni'n gweld ydy, mae'n amrywiaeth hefyd oes o ran sut mae'r Gymraeg yn cael ei dysgu. Dych chi'n gweld pa ysgolion sydd wastad yn cystadlu yn Eisteddfod Urdd ag ati. Mae'n rhai ddim yn cystadlu o gwbl, ddim efo chwarae, ddim yn gwneud perfformiadau ag ati. Ac yn aml i blant a phobl ifanc, y cyfleoedd i defnyddio'r Gymraeg tu hwnt i'r dosbarth ydy rhywbeth hefyd sy'n un lot fwy elitaidd oherwydd yr argyfwng costau byw. Rhywun sy'n gallu fforddio bod mewn clwb drama, bod i rieni'n talu iddyn nhw bod yn gwanaethwy neu bro taf, a dwi'n deud hynna fel rhywun buodd yn gwanaethwy a callu o brofiadau, ond o'n i hefyd yn gwneud lot fawr efo'r ysgol, ond o'n i'n gweld bod costau bws, bod costau mynd i weld gig, costau mynd i weld drama yn y Gymraeg. Dyma'r math o bethau sydd yn cael eu torri. Dyna pam ni yn ymrwymo hefyd, bydde Plaid Cymru'n parhau i ariannu mynediad am ddim i dileuad ein cwmisel i'r Eisteddfod Urdd a Eisteddfod Genedlaethol. Dwi'n meddwl bod math yna o bethau'n bwysig dros ben, ond mae pethau fel Dydd Music Cymru jyst hyrwyddo go iawn am un diwrnod. Wel na, mi ddylen ni bod yn hyrwyddo diwylliant Cymru a'r Gymraeg yn gyson, a di hynny ddim yn digwydd chwaith. Felly i fi, mae o sut ydyn ni'n sicrhau bod y Gymraeg, os ydyn ni'n dweud bod ni'n perthyn i bawb, yn cael ysgogi pobl. Dwi'n cael yr un her, clywed fy mab 12 oed, maen nhw'n siarad yn Saesneg efo'i gilydd, a dwi'n gallu dweud, oi, pan maen nhw o fewn cliw, ond dwi ddim efo nhw rhan fwy o'r amser. A dwi ddim eisiau fod deimlo bod fi'n mynd i roi ffraidd efo drwy'r amser, dwi eisiau fod isio siarad Cymraeg. A dyna pam mae dod efo i'r Eisteddfod ag ati, llynedd ym Mhontypridd, oedd ei ffrindiau fo i gyd yna yn gallu dod mewn i'r maes ag wrth i bodau. Does o ddim un ohonyn wedi teithio yma wrthos yma. A sut ni wedyn yn sicrhau gwabl pan mae yna Eisteddfod mewn ardal bod plant, pobl ifanc wedyn yn gweld be arall sydd ar gael efo mentre iaith lleol ni ag ati hefyd. Pwnc pwysig arall wrth gwrs, achos dim lot o amser ddim yn cnamau drafod y cyfan yw yn cymunedau ni. Yn benodol falle yr angen am dau i bobl leol ac i siaradwyr Cymraeg. Fel mae'n gweud yn y Maniffesto fan hyn, mae'n sôn am ymyryd fwy yn y fath na dau, tai addas a dal i bobl leol, cyfyngu'r nifer, ail dau, gosod trocwy penodol, darparu tai cymdeithasol lle bod angen, rhoi'r gallu awdurdodau lleol brynu tai gwag a centi bobl leol. Ble a pa rai yn y rhestr yna fyse Plaid Cymru yn gweud, wel, os da ni yn... Pob un, oedd nhw yn y Maniffesto ni 2021, a da ni wedi gweld gweithredu mewn nifer o'r meysydd yma drwy'r cytundeb cydweithio ag yn falch o wedi gwneud hynny, a bosib mynd y bellach oes wrth gwrs, a yn amlwg mae Comisiwn Cymunedau Cymraeg, mae'r ail unrhyw am hefyd sydd yn bwysig tu hwnt, dwi'n meddwl, o ran rhai dwysedd is. Ond mae tai yn broblem enfawr a mae'n rhywbeth dyn ni bendant yn mynd i fod efo ymrwymiad yn ei Maniffesto ni. Ac o ran wedyn y cwestiwn mawr o ran y miliwn o siaradwyr Cymraeg, mae'n amlwg bod yn rhywbeth bysach chi'n ei drafod. Pa bethau chi'n meddwl bysach chi'n rhoi ar dop yr rhestr i sicrhau bod y nod yma, bod ni yn gallu cyrraedd y nod yn hytrach na fel mae hwn yn sôn fan hyn, bod e mor bell na o goddau pan soniwyd amdano fe y tro cyntaf.
dwi'n meddwl ma angen jyst sicrhau bod prif trydio'r Gymraeg yn digwydd yn bob maes polisi. Mae gynnon ni deddf cenedlaethau'r dyfodol yma yng Nghymru, ond mewn gwirionedd, da ni'n gwybod na'r elfen o'r deddf sydd wedi gwireddu lleia ydy o ran y Gymraeg a diwylliant. A tan da ni newid hynny, yna dwi'n ofni bod ni dal yn gweld y Gymraeg fel seilo, fel rhywbeth mae rhaid i ni fod i gymryd ystyriaeth, ond ddim go iawn, oherwydd hyn oed mewn ymgynghoriadau da ni wedi gweld lle mae'n amlwg bod yna benderfyniad gan awdurdod lleol yn mynd i fod yn niweidiol o ran y Gymraeg, mae'r newid hwnnw'n parhau. Enghraifft efo trafnidiaeth ysgol ni'n dweud gyna, da ni'n gwybod bod hyn yn mynd i niweidio yn Rhondda Cynon Taf, y nifer o siaradwyr Cymraeg o'r hynny sy'n mynd i addysg Gymraeg. Felly, pam mae'r cyngor yn cael parhau i wneud hynny, a dwi'n meddwl dyna un o'r pethau byddai'r rhaid i ni fel Llywodraeth Plaid Cymru, os ydyn ni yn arwain Llywodraeth ar ôl mai blwyddyn nesaf, fynd i'r afel efo, a mae sicrhau bod y cysgau enghraifft yn golygu rhywbeth go iawn, a bod ni yn gweld twg ledled Cymru yn rhywbeth eithriadol o bwysig. Mae yna bethau yn amlwg o ran y bil y Gymraeg ag addysg sydd yn bwysig eithriadol yn y maes hwn. Dwi'n meddwl bod yna golli wedi bod o'n bil y Gymraeg ag addysg, nid dim ond bil am addysg Gymraeg, a mae'r elfen o ran y Gymraeg yn honno yn bwysig o ran bod yn cefnogi'n cymunedau ni ag ati. Ond mae mateb i Comisiwn Cymunedau Cymraeg cyntaf pan bydd yr ail un yn dod allan, sicrhau bod ni'n edrych ar agwedd Cymru gyfan hefyd yn eithriadol o bwysig. A beth wedyn am bobl sy'n symud i Gymru, newidwyr i Gymru, be bysech chi'n neud i sicrhau bod gwedi'n haws bod mwy o bobl sy'n dewis dod i fyw i Gymru yn sylweddoli pwysigrwydd y Gymraeg fel ein iaith ni a bod ni'n mynd ati i ddysgu? Wel, dwi'n meddwl mae yna gyfle wrth gwrs os ydy'r bobl yn dod yma o ran swyddi efo gweithleoedd i fod yn rhoi y cyfleoedd hynny ym myd gwaith. Pan mae pobl yn dod yma i ymddeol, mae hyn sicr yn rhoi yr her ychwanegol yna, ond mae yna gynlluniau di bod sydd bod yn llwyddiannus dros ben. Ond hefyd yn ni wedi gweld o efo gwledydduryd yr hyn ceisio'r lloches yma yng Nghymru, lle mae yna bethau gwych sydd digwydd, dyn ni wedi gweld y partneriaethau efo'r Urdd, a'r hynny o Ukraine, yn Ynys Môn ag ati lle mae trochi yn gweithio. Yr hyn sy'n pryderu fi'n aml dydy bob awdurdod lleol ddim yn hybu'r Gymraeg i'r rheini sydd yn dod yma i geisio lloches ag ati. A mae yna anghysondeb o ran hynny. Nes i sgwennu at Prif Weinidog y Deyrnas Unedig yn ddiweddar yma, herwydd mi oedd o'n sôn na pawb yn dod i'r Deyrnas Unedig yn gorfod dod yn rhugl yn y Saesneg neu efo lefel o Saesneg, a di-ystyru'r Gymraeg yn llwyr. Ymateb salw iawn gafon ni fel Pwyllgor Diwylliant ar Gymraeg i'r cais hwnnw. Dwi'n meddwl mae sicrhau bod y Gymraeg ar gael i bawb pan maen nhw'n dod yma a bod hynny'n glir iawn yn rhywbeth. A mae o hefyd o ran codi ymwybyddiaeth o gwasanaethau dydy. Herwydd hyn os ydych chi ymddeol, byddwch chi yn mynd i ddefnyddio gwasanaeth cyhoeddus, a mae defnyddio bob cyfle i fod yn hyrwyddo bod y gwersi Cymraeg ar gael o fewn cymuned y pethau anffurfiol hynny yn eithriadol o bwysig, ond dyn ni ddim yn ei wneud o'n systematsaidd rwan. Dych chi'n edrych ar, dych chi'n sôn yn y Maniffesto hefyd, ydych ynglyn â gwelededd y Gymraeg yn trefi ni ag ati, sydd fydde hyn oed cael bod rhaid i chi fod yn marchnata neu cael bwydlen yn ddwy ieithog. Mae math yna o bethau yn bethau sy'n gallu digwydd, ond dio ddim yn digwydd yn gyson rwan. Mae dyn ni rhyw 5 munud ar ôl, os unrhyw un ag unrhyw gwestiwn. Achos os nad oes cwestiwn o'r llawr, cwestiwn fan hyn. Dwi'n mynd yn gofyn cwestiwn, achos oes neb arall gofyn cwestiwn. Ond, y peth mwyaf siomedig i fi, wrth ar ôl gweithio yn y maes Cymraeg am ers dros 20 mlynedd, yw'r ffaith bod y Senedd ddim wedi cael y guts i cydio yn y Gymraeg go iawn. Maen nhw wedi rili gadael ni lawr, ac ni fe'n colled oherwydd hynny, dyn ni wedi colli'r iaith. Dwi ddim wedi cynyddu o bobl, maen nhw'n dweud, anyway, it's another thing. Ond dwi yn teimlo, beth sydd angen yn y Senedd nesaf yw bod pobl, bod gwleidyddion, gyda'r guts i symud ymlaen gyda hwn. Fi'n cofio pan dechreuon ni, gyda Canolfan Dywr a Mesur Tydfil,
Ac dwi'n cofio heini yn dod i weld fi tra bod yn cael ei adeiladu ac yn dweud beth yw'r gwahaniaeth sydd chi'n gobeithio wneud, a pawb ar y pwyllgor ar y pryd yn ofni a'n upseto pobl trwy siarad Cymraeg yn yn ardal ni. Ac weithiau, mae rhaid i chi jyst roi eich hunain mas na a wneud e, a o blaid y Gymraeg. Mae eisiau mwy o gyts felly, a bod chi'n lleiad amser ar ôl dyna, fi'n mynd i ofyn i ti i ymateb i'r hyn ti wedi clywed pnawn yma, gan obeithio bod ti wedi clywed y pethau iawn. Byddwn ni. Dwi'n meddwl, yn casgliad ni yn bendant ydy, fel mae Liz wedi awgrymu, tydi y fethodoleg neu y cynllun busnes, os liciwch chi, o ran cynnal hyrwyddo a cynyddu'r Gymraeg, di o ddim wedi gweithio. Di o ddim wedi gweithio ers datganoli. Y gwirionedd noeth ydy, mae sefyllfa'r iaith yn waith rwan a mae wedi bod ers 20 mlynedd. A mae hynny gweitha datganoli a grymoedd yn aml iawn sydd tu hwnt i reolaeth y Senedd ag ati ar waith. Ond y casgliad amlwg mae rhaid i ni ddod iddo fo ydy bod rhaid i ni ddilyn cwys gwledydd fel Gwlad y Basg sydd wedi buddsoddi sylweddol yn uwch o ran i canran o'i cyllideb gyflawn a ar hyrwyddo'r iaith, a mae'r twg wedi dod yn law llaw hefo hynny. A gwir amdani, di fel mae Liz wedi dweud, tydi y fformula presennol, di o ddim yn gweithio. Felly, swn i wrth y modd casgwr sy'n un y Faeluned Morgan i drafod dan groen be ystyr llwyddiant mewn gwirionedd, achos mae llwyddiant i yn dechddiant digymsyniol i ni, ynde. Ac felly mae angen, fel oedd yr hen John Walter Jones yn deud yn y bwrdd iaith ysgol, mae eisiau codi stem a newid ger. Na ni, diolch yn fawr. Diolch Eled, diolch Dylan, diolch i chi gyd yn ddod yma hefyd, y bersonio gyda dachrau. Os ti eisiau copi cyflawn o'r Maniffesto, maen nhw ar gael fan hyn, maen nhw hefyd ar gael yn mhabell Dyfodol. A gewch yno i weid helo, ac i weld i aros sydd hefyd yn tyfa. Mae gen i diolch yn fawr, grwps. Gai diolch yn fawr iawn i ti Angharad am ddod mewn gwybod bod ymgyrchiadau anodd arno ti. Diolch yn fawr iawn i ti, beth o'r un fawr Angharad. A diolch yn fawr iawn i ti Hele am gynrychioli holl aelodau'r Senedd. Ac i Twitter Dylan am ddod mae heddi ac am dy waith trwy blwyddyn ac blynyddoedd wrth gwrs. O ran dyfodol, mae yna gyfarfod arall gyda ni drafod teledu bydd Dewi Llwyd yn holi Geraint Evans. Fe yw Prif Weithredwr, ble mae e? Diolch yn fawr. Cnawn di'r Mercher yn mabell Cymdeithas, na'r bwred i Mercher, am 10, mabell Cymdeithas 1, felly gyda chi gael gafel ar Eisteddfod bwred i Mercher. Wedyn pnawn dydd Gwener, mabell Dyfodol, bydd cynnog yn lansio Maniffesto'r Dyfodol i'r Iaith uwchben wel, na fe, bydd gwydyn bach o brysetto, a falle rhyw esgip bach i bawb yna, a chopi bawb o'r Maniffesto'r hun. Os ydych chi am gael copi o'r Maniffesto'r hun, croeso chi ddod fan hyn i nôl copi nawr. Wel, diolch yn fawr i chi gyd am ddod, a diolch yn fawr i'r panel. Cyfer iawn o fi.